Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ma'asyiral hadirin yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah sekarang ini kita telah dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang sangat dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan kita pun harus memuliakan sesama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu kami di sini mengajak kepada anda sekalian agar mendukung daripada pengiriman 10.000 ton beras melalui kapal kemanusiaan Palestina yang melalui ACT, aksi cepat tanggap. Kita mengajak kepada anda sekalian sebagai umat Nabi Muhammad SAW, dan kami pun sebagai umat Nabi Muhammad SAW, dan kita diarahkan oleh Nabi Muhammad, dihimbau oleh Nabi Muhammad untuk memuliakan saudara kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, terkhusus di negeri Palestina, yang mana di negeri Palestina umat Nabi Muhammad, saudara-saudara kita yang sedang membutuhkan pertolongan kita, bantuan kita. Oleh karena itu apabila kita membantu mereka, insya Allah kita pun akan dibantu oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan semua hajat kita pun akan dimudahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan hati kita tergerak untuk membantu saudara kita yang ada di Palestina sebagai kita sesama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Islam yang mulia untukmu, Palestina tercinta, kami penuhi panggilanmu. Untukmu, al-aqso yang